Tất cả các bạn, ai có tai hãy nghe, ai có trí khôn thì hãy suy nghĩ lại. Đất nước chúng ta càng ngày Cộng sản Việt Nam chiếm đoạt và anh em chúng ta bị Cộng sản Việt Nam giết bịt miệng. Cùng nhau đoàn kết là sức mạnh. Cùng nhau lấy bằng chứng cụ thể để cho quốc tế và Liên Hiệp Quốc biết sự gian ác và dùng luật tàn ác trị dân. Nếu cứ thế này thì con cháu chúng ta sau này không có chỗ để đi, không có nhà để ở. Xin chào tất. Xin thông báo, tôi đã hack được tài khoản này, anh chị em hãy thận trọng. Đây âm mưu của Cộng sản Việt Nam muốn bắt anh chị em chúng ta. Và tôi đã lưu lại số điện thoại tài khoản này. Hãy cùng tôi hack tất cả Facebook giả mạo của Cộng sản Việt Nam để tránh anh chị em bị lừa. Tôi xin cảm ơn. Xin thông báo. Msĕ si Aê Diê bi êdah lĕ kơ Y-Yôhan, jing dĭng buăl sŭk suôr amâo lŏ srăng dăp sa mta mơ̆ng ôh, si srăng truh kơ bruă sang Aê Diê. Và tôi khuyến khích anh em. Tôi rất là mong rằng thì Chúa sẽ cho anh em cái sự mặc khải, cái sự biết được rất rõ rệt và chắc chắn như là, chứ không phải là đầy tớ bình thường. Phải là đầy tớ rất là thân mật với Chúa Giêsu. Thì Ngài sẽ cho anh em biết là hội thánh của Chúa trong cái ngày sau rốt là như thế nào. Trong hội thánh của bạn. Để bạn chuẩn bị. Čang kơ ih dưi prăp êmiêt sĭt. For you to prepare your church. Hlăm êlan 3. Klei bi êdah. Jăk mơak yơh hlei pô dôk dlăng kraih klei blŭ hlăm klei hưn êlâo anei. Leh anăn jăk mơak yơh hlei pô dôk hmư̆, leh anăn djă pioh klei čih leh tinei, kyuadah mmông giăm truh leh. Trong câu 3, phước cho kẻ đọc cùng những kẻ nghe lời tiên tri này và giữ theo điều đã viết ra đây, vì thì giờ đã gần rồi. And the word third, blessed is he that read, and they that hear the word of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand, about to come. Ară anei hĭn čar Russia bi blah čang mă čar Ukraine lŏ jing čar klin ngăn. Ngày hôm nay là nước của Liên Xô đã tấn công Ukraine để làm lại thành hóa nước của cộng sản vô thần. Today, pay attention. Russia attacked Ukraine, what reason? Try to take over Ukraine, become a socialist country government. No God. Hlăm klei bi êdah kdrêč 1 êlan 3. Ti hruê Khua Yang, kâo dôk hlăm mngăt myang. Leh anăn kâo hmư̆ ti tluôn kâo sa asăp kraih msĕ si asăp ki, Y-Yôhan lač. Và cái câu 10, nhằm ngày của Chúa, tôi được Đức Thánh Linh cảm hóa, nghe đằng sau có tiếng kêu vang như tiếng loa. Revelation chapter 1 and verse 10. And John said, "On the Lord's day, the Spirit took me control of me. And I heard a loud voice that sound like a trumpet speak behind me." Brei mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang kơ diih mơ̆ng Pô jing ară anei, Pô jing leh, leh anăn Pô srăng lŏ hriê. Leh anăn mơ̆ng kjuh mngăt myang dôk ti anăp jơnum mtao. Tiếng nói răn gửi cho bảy hội thánh ở xứ Asie. Nguyện xin ân điển và sự bình an cho anh em từ nơi Đấng hiện có, đã có và còn đến, cùng từ nơi bảy vị thần của trước ngôi Ngài. Daniel chapter 1 verse 4. John to the seven church in province of Asia. Grace and peace to you from him who is, and who was, and who is to come, and from the seven spirits before his throne. Yes. That is why I ask you, pay attention. Laih anŭn mơ̆ng Yêsu Krist, pô hưn sĭt suôr, pô kơbiă lŏ hơdip tal êlâo mơ̆ng phung djiê, laih anŭn khua kơ phung pơtao ti lŏn ala, kơ pô khăp kơ drơi, laih anŭn pi ngiê laih drơi mơ̆ng tơlơi soh drơi, hŏng êrah ñu pô. Lại có từ nơi Đức Chúa Giêsu Christ là Đấng làm chứng thành tín, sanh đầu nhất từ chỗ chết và làm Chúa của các vua trong thế gian. And from Jesus Christ, who is the faithfulness, witness, and the first begotten of death, and the prince of the king of earth, unto him that loved us and washed us from our sin in his own blood. Laih anŭn jing drơi sa boh ƀuôn ala mtao, phung khua ngă yang kơ Aê Diê. Ama ñu kơ ñu yơh brơi tơlơi guh kơang laih anŭn tơlơi dưi kiă kriê nanao hlŏng lar. Amen. Và Đấng yêu thương chúng ta đã lấy huyết mình rửa sạch tội chúng ta và làm cho chúng ta nên nước Ngài, nên thầy tế lễ của Đức Chúa Trời là Cha Ngài, đáng được sự vinh hiển và quyền năng đời đời vô cùng. Amen. And has made us a kingdom, priests of his God and Father. Be glory and power forever and ever. Amen. Aê Diê iâu drơi jing ƀuôn ala mtao. Đấng yêu thương chúng ta đã lấy huyết báo của Ngài và kêu gọi chúng ta nên nước Ngài. Nên nước Ngài. The Lord God asks you to make the kingdom of God. Khua Yang Aê Diê iâu ih jing khua ngă yang kơ Aê Diê. Và Đức Chúa Trời kêu gọi anh em là đấng thầy tế lễ của Đức Chúa Trời. And God the Father asks you to become a priest of his God and our Father. Laih anŭn tơlơi kiă kriê ñu dŏ hlŏng lar. Amen. Và cái sự cai trị của Ngài, quyền năng của Ngài đời đời vô cùng. Cái sự cai trị của Ngài đời đời vô cùng. And His the power forever and ever. Tơdah Aê Diê ñu jing hlŏng lar, ñu iâu ih dŏ hlŏng lar, ih srăng jing sĭt suôr dŏ nanao hlŏng lar. Wơ̆t ti lŏn ala anai, lŏn ala anai ƀu hiă srăng rai lŏn ala anai. Ih dŏ nanao hlŏng lar. Aê Diê iâu ih kơ Aê Diê nanao hlŏng lar. Chúng ta đã nghe lời Chúa đã kêu gọi chúng ta đời đời. Chúng ta anh em là đầy tớ đời đời của Đức Chúa Trời. Thế gian này sẽ hư mất. Thế gian này sẽ hư mất. Quyền năng của thế gian sẽ hư mất. The Lord call you, become a servant for Him ever and ever. Ever and ever. All you see in the earth today will be gone. No authority, no authority should be endured in this earth. Only Jesus Christ will reign forever and ever. That's why I encourage you, don't decline your heart. Đăm ih dŭ ai ôh. Đừng có ngã lòng và lìa bỏ Ngài. Kơjuh tơlơi čih kơ phung sang Aê Diê. Kâo srăng bi hơdơr kơ ih phung mă bruă Aê Diê. Drơi lăng kơ Yang Yêsu Krist ƀuh kơđuih phung sang Aê Diê ñu hmâo tlâo blư̆ kơjham hĭn tơlơi truh kơ phung sang Aê Diê. Phung sang Aê Diê dŏ êbat hlŏng tơlơi soh. Yêsu laĭ: Kâo thâo diih ngă soh, kơmhal hĭ bĕ. Ơ phung sang Aê Diê dŏ đing, hlơi sang Aê Diê dŏ đing kơ Yang Yêsu Krist, kơmhal hĭ bĕ. Kâo thâo tơlơi đaŏ ih đing, đaŏ bĕ. Kơyua diih dŏ huĭ. Hlăm phung sang Aê Diê huĭ hưn tơlơi mrâo mrang jăk. Khua Yang laĭ: Đaŏ bĕ. kơ Khua Yang Ơi Adai. Lĕ mrô tlâo. Kâo thâo dih huĭ, ƀiădah gir bĕ, kơmhal bĕ. Brơi đaŏ kơnang, brơi tŭ tơlơi lông dlăng. Anăn jing tơlơi Yêsu pơtă kơ phung sang Ơi Adai drơi hrơi anai. Yôhan ƀuh.